23 September ni salmario takuk Bipindra Deborma nokni kwamani phani bumung wngkha Upendra Deborma kami wngkha Doldali ni post office Katla Mura West District takuk Bupendra Deborma kisa bokrok chathaya Tripura Hastini sini takuk tei bukhurokno takuk Bupendra Deborma ni nukhungni simin kaisa kobokmung takuk Bupendra Deborma no nukha hingkhe kokdukni bisingtwi kwrwngwi saharna bagwi takuk Bipindra Deborma ni nukhungni simin kaisa kobokmung borokno kokdukni bisingtwi kwrwngwi borokno saharna bagwi norok phone khlaimano 7642013786 eba kheba 6009280260 u kokdukni bisingtwi norok phone khlaiwi takuk Bipin Deborma no nukha hingkhe phone khlai saharwi mano.